kokemu kaimut veel enne kui öö ja lõppule viidud taas mängpäevatööd. Kui kondid on kanged, vaev liigeseid sööb, siis pehmeks saab turja, kui kas tantsu lööd. Siin mõdu saab juua ja purun end viisu võib tule roaks tuua. Siin vaimu saab värskeks, kui osata olla ja päevatöö järgmine kergem võib tulla. Siis uni saab magus, kui muurab ka me.